Hello, everybody. My name is Carson Teixeira. This is my translation of the book Escuridão Bonita, as it's known in Portuguese, or A Beautiful Darkness in English. This book is written by Ondjaki, who is a writer from Angola, a writer of poetry, children's books, novels, plays, and film. Ondjaki studied sociology in Portugal as well as African studies in Italy. In his book, A Beautiful Darkness, Ondjaki uses language and imagery to convey an idea of darkness that breaks away from the negative conventions that surround darkness and ideas of darkness and lack of light or blackness in modern society and pop culture. In this work of prose and poetry, Ondjaki takes the reader through the void and showcases how to create and dream when the light indeed does go out. In order to maintain the integrity of the literature, most words have been kept in their original form. Minimal altercation has been made. Due to copyrights, only part of this translation will actually be shared. O escuro às vezes não é falta de luz, mas a presença de sonho. Veio, muito veio que inventa as palavras. The dark sometimes is not the absence of light, but the presence of a dream, the very old man that makes up words. A luz faltou de repente. Suddenly, the light disappeared. Mosquitos e o cheiro dos fósforos. Acendei a primeira vela dentro de casa, ganhei coragem na voz e falei. In that darkness of sweet melody or warm silence, between the humming of mosquitoes, smell of matches, lighting the first candle inside the house, I found the courage inside my voice and said, Tu não achas que as pessoas são uma coisa tão bonita? Don't you think people are quite a beautiful thing? Ela não disse nada, nada mesmo, mas também eu não estava certo de uma resposta possível. Nessa ausência de luz, ela olhava para mim, numa travessia de escuridão e cheiros. Tinha uns olhos bonitíssimos e continuava em silêncio. Olhei numa outra direção, cheia de estrelas no sul, azul escuro. O universo é enorme, pensei, e as pessoas também. Ela fez-me uma festinha rápida na mão. Gesto ou tenura de amansamento. Afinal, uma pessoa também pode dizer coisas sem ser com voz de falar. Foi a primeira descoberta assim estranha que eu fiz nessa noite de uma bendita, bonita falta de luz. She said nothing, nothing at all, but I also was uncertain of a possible answer. In that absence of light, she was looking at me, coming together of darkness and smells. She had beautiful eyes and was remaining silent. I looked in another direction, full of stars in that dark blue sky. The universe is huge, I thought, and so are people. She danced her fingers quickly along my hand, a tender, gentle gesture. After all, a person can only say things without speaking. It was the first of such strange discoveries I made that night in a blessed, beautiful lack of light. O silêncio é uma esteira onde não podemos ditar. Esteira de poeira cósmica. Se eu olhar de novo o céu escuro. Esse azul do sul me lembra o chão do mar. O mar, afinal, é só um deserto molhado. Em vez de homens e camelos, tem peixes e canoas a passear nele. O deserto é parecido com o mar é parecido com o universo cheio de estrelas pela mapas. O deserto podia caber no peito do mar, o mar podia caber no corpo do universo, o universo só pode caber no coração das pessoas. A mão dela estava perto da minha. Senti uma comichão,
de ausência na proximidade daquele calor, sabia que os dedos dela estavam ali e continuava a falar para não saber, no coração, que todo o meu corpo pedia uma carícia calada. Silence is a mat where we can lie down, a mat of cosmic dust. If I peek again at that dark sky, this blue in the sky reminds me of the ocean floor. An ocean, after all, is just a wet desert. Instead of men and camels, there are fish and canoes passing through. The desert resembles the sea resembles the body of the universe, full of brilliant stars. The desert could fit in the chest of the sea could fit in the body of the universe can only fit in the hearts of people. Her hand was near mine. I felt an itching void in that heat. I knew her fingers were there, and I continued to speak so as not to know that in my heart, my whole body craved a silent caress. Achas que pode caber o quê no coração das pessoas? Muitas coisas. Um poema, uma recordação, um cheiro da infância, um desejo de estrelas. Como é um desejo de estrelas? É olhar para uma estrela e desejar uma coisa. Ainda desejo lá uma coisa para eu ouvir. Desejo que o meu pai não tivesse morrido na guerra. E eu desejo que os homens nunca mais inventem guerras novas. Como se o saco das guerras estivesse vazio. Como se tivessem perdido o saco das guerras. What do you think can fit in people's hearts? Many things. A poem, a memory, a scent of childhood, a wish upon a star. What is a wish upon a star? It is to look at a star and wish upon something. Go ahead, wish for something so I can hear. I wish my father hadn't died in war, and I wish that men will never make new wars ever again. As if the bag of wars were empty. As if they had lost the war bag altogether. O cheiro da cera no início de derretimento chegou até cá fora. Chegou a voz da minha avó também. Eu queria que nada interrompesse aquela nossa escuridão. Às vezes é bom estarmos numa escuridão sozinho, de gruta e conforto, como se o nosso mundo, por alguns instantes, pudesse ser assim, sem tom de cor, nem distração de forma. É bom dividir uma escuridão com outra pessoa, encontre aconchego, como se dois mundos, nessas gotas de negrume, fossem um só. The smell of melting wax reached the outside. My grandmother's voice came too. I wanted nothing to interrupt this darkness of ours. Sometimes it is good to be alone, in an encaved, comforting darkness, as if our world for a few moments could be just that, without color tones or forms to distract. It is good to share the darkness with another person, held cozy, as if the two worlds in these drops of blackness were one. Achas que o coração das pessoas é pequeno? Sim, pequenino mesmo. You think people's hearts are small? Yes, really tiny. Os olhos habitam um céu escuro. O silêncio fica muito nítido na ausência de luz. Na contraluz de um luar minguante, podia ver os contornos grossos dos lábios dela, o queixo a emitir falécias e dois brilhos apagados no lugar dos brilhos que um dia foram os olhos dela. Nesse silêncio, eu de olhos quase fechados escutava o suspirar dela.
por mal vai, por mal vem. Era uma onda que cega, numa praia distante, uma onda comprida, de subir areias e espantar caranguejos, de penetrar chão de algas e colher conchas pequeninas. Por mal vai, por mal vem. The eyes adjust to the dark. The silence is quite clear in the absence of light. In the backlight of the crescent moon, I could see the thick contours of her lips, her chin imitating cliffs, and two faint sparkles in place of the sparkles that one day were her eyes. In that silence, with my eyes almost closed, I listened to her breathing. Breath in, breath out. It was an invisible wave on a distant beach, a long wave of rising sand crabs penetrating the algae floor and spoonful of small shells. Breath comes, breath goes. Naquela respiração, eu sabia, havia pensamento pendurado. Não fiz nenhum ruído para não sacudir esse pensamento, mas de tudo isso e ainda apenas balanceado em desenho de abano, eu tinha só carência de mal dela, perto parada, numa qualquer sugestão, mesmo de impossível. Quase não falei, o que a minha boca acabou por murmurar. In those breaths, I knew there was a suspended thought. I made no noise so as not to shake the thought, but all of this, even the legs swaying about, I just needed her hand close enough as a suggestion of what possibly could be. I almost didn't say what my mouth muttered. Dá-me só beijo, pedi. Não posso. Os dentes dela riram na escuridão. Por quê? Porque não tenho vontade. Give me just one kiss, I asked. I can't. Her teeth laughed in the darkness. Why? Because I don't feel like it. Avião pequeno saiu do esconderijo dele, atrás do telhado, e num pisar de luzes imitou pirilampo em voo de liberdade e cantoria. Eu tinha olhos só de olhar o céu, assim, limpo. Ele não prometia resguardo. Eu precisava de nuvens cinzas para me esconder num labirinto de desilusão. Ouvi silêncio comprido. A small plane lifted off from its hiding spot behind the roof and in a flash of light, imitated a firefly in flight, free and singing. I had eyes only to see the sky. Clear skies promising only not to remain. I needed gray clouds to hide in a labyrinth of disillusionment. There was a long silence.